poche parole, el nome de sta barca. No, no, no savarìa dirte. No, ma secondo lu no ga mai... No, no. No, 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 no. Un nome particolare? No ga nomi particolari, no. Luigi Proter, me dixe questo. No, parché mi, varda, no, me go sempre vergognà star sora l'acua. Sì? No go mai nuà. Ah, beh, mai, mai stà su. Ah, sì, e qua, alora, qua che gera, sì, traversava, sì, qua par ndar a segar el baiù, dove che xe l'aeroporto. Comunque, disemo che la barca la conose ben, insoma, la conoseva ben che la barca. Sì, sì, andava via, via qualche volta, no, ma in barca andava. Qua. E el nome no sa, insoma. No so dirte, insoma, no so dirte. De che clase xelo? 1027. Parché la ciama Pantana? Mai sentìo sto nome? Ma no me par mia che sia na pantana. La pantana la xe stata n'altra zona, sa tu. No, no, in che zona? Comunque, lu no la ga mai ciamà Pantana, insoma. No, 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 no.